On voulait quitter Lyon en laissant l'avion. On n'a choisi ni la Bretagne ni les montagnes, mais la Slovénie, ce petit pays connu pour son calme et sa nature. On a alors pris notre voiture pour partir à l'aventure. Quand on veut échapper à la foule et son agitation, ressentir la sérénité qui se dégage de chaque lieu, ou déambuler à travers les nombreuses gorges de Slovénie, il vaut mieux se lever tôt et profiter des premiers rayons de soleil qui pénètrent la roche. Les gorges asséchées à cette période de l'année laissent à peine entrevoir cette eau émeraude, si particulière et caractéristique de la Slovénie. Mais les cascades les plus surprenantes révèlent cette transparence captivante. Passer derrière une cascade, c'est tout simplement génial. Le bruit fracassant de l'eau qui s'écrase sur les rochers apaise et remplit d'énergie. On en prend plein les yeux, les oreilles et même les cheveux. Mais on se sent incroyablement vivant à leur côté. Marcher sur un pont, puis l'observer depuis le ciel, donne une toute autre dimension à cet ouvrage. On imagine mieux la difficulté de construire un tel édifice, surtout il y a plus de 100 ans. Les gorges, les cascades et les ponts sont tous traversés par la Socha, l'une des plus célèbres rivières d'Europe, où les amateurs de pêche et de sports aquatiques sont au paradis. Mais ne vous y trompez pas, sous ces airs charmeurs, la température de l'eau dépasse rarement les 15 degrés. 1, 2, 3. C'est pas léger, hein. Oui, ça va un peu plus vite là. Voilà. Impossible de résister à l'envie de dévaler la Socha en canoë. En cette fin d'été, le manque d'eau nous a demandé quelques efforts supplémentaires. De ceux qui donnent de la bonne fatigue, qui font sentir son corps vivant. À droite du truc. Oui. Oui. Oh là là, c'est beau ici. Cette plongée au cœur de la vallée, mêlant nature verdoyante, eau glaciale et courbature due à l'effort, nous a enchantés. Préserver un endroit de nature sauvage comme celui-ci est primordial. L'incontournable passage par Bled et sa célèbre île nous a embarqués dans un univers de cartes postales. L'endroit le plus touristique du pays s'est révélé paisible à notre plus grande surprise. Presque aussi paisible que ce lac, connu uniquement des locaux, et dont les propriétés glaciales vous apportent, paraît-il, des vertus insoupçonnées. On pourrait croire avoir remonté le temps. Avec ses huttes traditionnelles, ses vaches en liberté et ses prairies à perte de vue, ce plateau d'une beauté authentique nous a remplis d'une grande sérénité. Ouvrez les poumons, c'est le moment de respirer un peu d'air pur. Parfois, on peut aussi prendre de la hauteur à pied, mais tout se mérite. L'influence toscane se fait grandement ressentir aux abords de la frontière italienne, et Smartno n'y échappe pas. Perché tout en haut d'une colline, ce village surplombe la vallée et révèle à quel point la nature est présente ici. Mais c'est bien la capitale la plus verte d'Europe, à taille humaine et incroyablement calme, qui nous a réconciliés avec les grandes villes. L'ambiance apaisante qui y règne nous a emportés, à tel point que nous avons posé la caméra pour en profiter. Les ruelles étroites, colorées et surtout fraîches de la côte slovène apportent une toute autre ambiance à cette fin de voyage.
La Slovénie regorge tellement de beauté et de diversité qu'on a l'impression d'avoir parcouru plusieurs pays alors que nous n'avons même pas exploré la moitié de celui-ci. Ça méritait bien un dernier plouf avec les méduses, non ? Avec un peu de chance, elles sont juste au bord. Et quand le soleil se couche sur ces paysages, c'est à chaque fois un magnifique spectacle qui s'offre à nous, quel que soit l'endroit. Mais chut, ne le dites à personne.